Wel, dyma i chi ddosbarth eithriadol o gryf sy'n tu ôl i ni fan hyn ynghylch y Gwartheg. Mae dan ni'r Pedigrees, y Gwartheg Pedigree Limousin nawr o'n blaenau ni. A'r Heffrod wrth gwrs yn dyfesu fewn bore yma ar ddydd llun y ffair. A mae Aled Roberts o Garnedd Fawr Sir Fôn yma o hyd. Ac Aled, ti'n edrych ymlaen at y dosbarth yma bob blwyddyn yn dwyt ti? Ynddo, mae yna quality da ofnadwy yn dosbarth yma bob blwyddyn. A da ni wedi gweld ambell i flwyddyn lle mae'r pencampwr yn dod o dosbarth yma hefyd. Do, yn sicr. Gan i weld beth sy'n mynd ymlaen yma. Ac wrth gwrs, mae yna wartheg croesfryd yma yn y ffair wrth gwrs yn dyfe, ond mae rhaid ni atgoffa bobl, mae Pedigree yw'r rhai nawr, Heffrod Limousin Pedigri sy'n gyda ni yn y dosbarth yma yn dyfe. A mae yna bedair heffer dda, dyna ni, Cai Edward sy'n ni'n gweld ar y chwyth fyna o Fetws Gwerfyl Goch a Glan Gwden Velvet, bron yn 600 kilo, beth am hon te, Aled? Ynddi, mae'n glamp o heffer dda. Gywir yn dwi. Ynddi, Cai wedi cael dipyn o llwyddiant yn ystod yr haf, oedd hi'n reserve champion yn y sioe'r ha yma, ac yn ddiweddar iawn cafodd o lwyddiant fyny yn Darlington. Do. Mae hon yn mynd i fod yn gystadleuol yn y ffair yma eleni, sy'n dwywaith amdani yn dwi. Ynddi, swn i'n feddwl mae'r heffer yn y ail safle gen teulu Pabo, mae hi'n heffer dda ofnadwy fel ydych chi'n gweld y fe yma wan. Sdim lot rhyngddyn nhw o ran pwysau rhwng rhain i gyd nag oes rhyw 7 kilo sydd rhwng y peder yn y dosbarth yma. Falle ddim cweit mor llydan tu ôl, falle ond eto yn gywir eithriadol fel mae Gwartheg Pabo bob tro yn dyfe. Yndi. Bob bach mae yna wartheg o safon gyda'r brydwyr yma'n does. Oes. Ac i ni'n gweld heffer o Gastell Newydd Emlyn o teulu James, Dyfan a Carol James a Violet yw enw hon yn y canol. Beth am hon te nawr, y trydydd un wrthon ni fan hyn nawr ar y sgrin, yr un yn y canol. Beth am hwnna? Eitha heffer. Fel ti'n gweld ar hyd y cefn, chydig bach o wacle ella ar ei llwyn yn fyna, lle. Bydde ti'n hoffi gweld hwnna chydig yn llawnach? Llawnach, ie. Yn arwen ymlaen at yr ysgwydd fan. A wedyn ar y pen pella, heffer o Elfed, o eiddo Elfed a Sam Williams, epynt fy nesa. Hon yw'r un tryma yn y dosbarth yn 605 kilo. Heffer dda iawn, edrych fel bod cyfar da ni. A Mike Rowlands, dyna ni yn ei siwt o fferm Dolwen ym Mhywys, sydd wrthi yn beirniadu'r Heffrod ac yn gofyn i nhw nawr i gerdded o gwmpas. A mae Cai yn arwen y gad ar hyn o bryd. Dyna ni te heffer Cai. Ac i bobl falle sydd yn gwylio'r ffair ei am y tro cyntaf. Mae Cai a'i deulu wedi cael llwyddiant ysgubol yma dros y blynyddoedd yn y ffair wedi cipio y prif bencampwriaethau, cil wobre ac yn y blaen ers blynyddoedd yn dod. Maen nhw wastad yn gystadleuol yn dyn nhw. A teulu Pabo eto hefyd yn adnabyddus iawn yn y cylchoedd cystadlu yn y sioe a'r ffair ei yma. A dyna hi Laura, gwraig Llyr yn arwen yr heffer o gwmpas. Le wyt ti'n meddwl, Aled, te mae Mike yn mynd i fynd fan hyn? Wrth gwrs, mae wastad yn well pan wyt ti'n gallu cael dy ddwylo ar y Gwartheg yma. Yndi tad, yndi. Mae hon gyda Cai yn heffer dda ofnadwy, dwi'n meddwl. Mae'n stylish, mae'n cerdded yn gywir. Mae hynny'n bwysig, bod anifel yn gallu cerdded yn gywir. Wedi mewn sioe o'r fath fel hon, t'angen anifel cywir. Dwi'n meddwl falle mae heffer Cai sy'n mynd i fynd â hi. Mae falle jyst yn cario chydig bach ar y cwarter ôl na, yn dwi. Mae'r lled gyda ni o gwmpas y cwarter ôl na, lawr am waelod y goes fel petai yn does. Dyna ni, na chi, lun arbennig ohoni fyna nawr. Ac yn dangos sut mae'r cig yn cario ymlaen ar hyd y cefn, ar hyd y chwarter, un ymlaen am y lwyn, ymlaen am yr ysgwydd, yn dyfe. Mae'n glamp o heffer, ond mae Mike Rowlands yn edrych lawr y llinell, mae'n edrych ar heffer teulu Williams. A mae hon yn llawn cig hefyd, i ni'n gweld y cwarter ôl nawr. Bobl i da hon i fyna nawr yn dwi. Yndi, i fi, chydig bach ar ei choesau ôl mai yn mynd o dani. Fel o'n i dweud yn gynharach, ti angen anifel sy'n cerdded yn dda, cario'r corff yn dda. Dwi'n meddwl falle bod Mike wedi wneud i benderfyniad ydy mae'n edrych draw at y stywardiad a'r garden goch. Yr un gyntaf o sawl un o bosib, Aled, i'r teulu yma yn y ffair. Look out.
No gout, maen nhw wedi cychwyn ar y droed iawn. Ynddi. Llongyfarchiadau Cai. Dyna ni'r garden goch felly mynd i Betws Gwerfyl Goch a mwy o gystadlu brwd i ddod. Ellen ni seto fel anno, achos falle mae hon yn ei o beth gorau. Sy'n ni'n meddwl o be fi wedi gweld. Rhywbeth sy'n mynd i gystadlu da Bella, falle mae... sy'n ni'n meddwl mae hon... Be ti'n wedi Aled? Hon sy'n ar chans gorau falle o... Dwi'n meddwl. So... Cai? Na, mae'n iawn lo. Iawn. Wel, Cai, llongyfarchiadau, boi. Diolch yn iawn, boi. Mae'n deimlad o deja vu fan hyn nawr, a dos e fi a ti sgwrsio fan hyn ynghylch y Gwartheg a carden goch yn y boced. O, dwi'n meddwl, mae'n cychwyn da i ddiwrnod, yndi? Ynddi? Yndi. Dwi'n meddwl, mae'r heffer gorau dyn ni roed i gael, dwi'n meddwl. O, di ddi wir. Mae hwnna'n gweud rhywbeth. Yn y marn ni, ie. Be sy'n gwneud i mor arbennig? Mae'n special, ynddi? Dwi'n bo. Gwni weld ysdi beiliad cytuno fori, ond ie. Hon yw'r gobeith mawr i fynd yr holl ffordd i chi eleni mewn y ffair, ti'n meddwl? Does wbod na gwes. Does wbod. Ond mae 6 gen i yma, hon di cyntaf fewn, so ie. Ond oedd ennill y dosbarth yma yn dipyn o beth, achos oedd e'n dosbarth cryf yn doedd, felly... Mae'n 4 yn y clas, ond mae'n 4 effer dda. Dim ond 7 kilo rhwng y sgamna tro yma. Sy'n deu lot, mae'n pwysau handi. Gobeithio. Wel, y byddes i, ai hon fydd y garden goch gyntaf o nifer. Cai be bynnag ddaw, llongyfarchiadau a falle gen i sgwrs eto. Cyntaf ar ôl awrach. Gawn ni weld. Diolch yn iawn. Da iawn, Laura. Llongyfarchiadau, Cyrraedd. Da iawn.